Betemu baru kitai ucuk, selamat datai ngagai langkau ini andal. Ini baru nungkun ke lampu kelita ba langkau ini tau. Lalu kita ucuk ninga ini nusi jerita ke kita. Bagi bala kita ke baru sangkai baru datai ba langkau ini tu nulung ini subscribe au komen share ngambi Ini rajin agi nusi jerita ke kita. Ini ukai nama berapa hari tu enda nusi jerita ke kita. Ini bejalai ngiga jerita sebelah menua meda rampa menua ni bagi orang ke ka bekunsi cerita enggau kita. Simpan ini ambi ke bisi di cerita ke ini ba langkau tu anang ragak bala kita au. Nyadi malam tu ini ka bekunsi jerita siti enggau bala kita. Jerita malam tu ukai jerita antu. Jerita tu dikunsi ke uchu ini ke selalu ninga jerita tusi ini ba channel YouTube Langkau Ini Andan. Iya ka bekunsi enggau kitai jerita niang aki iya kelia. Cerita kelia munya tu chau. Pandai niang aki iya nusi jerita ku iya. Iya nadai madah ke nama enggau menua iya. Jerita iya tu diberi ke ini tajuk Puchau Ikan Kelik. Kala kita ninga ke puchau ikan kelik tu chau. Ini nusi ke kita cerita tu dinga sampai ambih au ngambi ke kita nemu nama reti puchau ikan kelik tu. Nyadi ko jerita bisi siti rumah panjai bisi siko indu dara ke bajik amat diumbung apai enggau indai iya ba meligai ke diberi ini nama Angi. Enti sema jaku bisi bala kita ke ninga ini becherita tu bisi sama nama dalam cherita ini tu ini minta ampun au laban nama ke diberi ini dalam cherita tu nadai kena mengenang kita cherita tu ditempa cherita nama dalam cherita tu ditempa ini digaga pia aja kena Nama tu ini ngelalaika nama orang ke amat dalam cherita ini tu. Pemajik Angi anang nyebut ba menua sida dia. Nadai enda nemu orang rita pemajik Angi tu. Enti iya mansa amat tenyau malai ali bau angi ari tubuh iya. Ngasuh ati berai atau ke kelau asai ke ngigau baru dani ari mimpi. Balat amat bau minyak wangi kena endu Angi tu. Nechok enggau ini ngasuh Bala kita lelengau ke ini aja ba wangi ini. Ngai enda sibuk ga ini ne cuk. Enti kita enda betundi enda ketawa enda begagai munyi ke jaku orang tuai ngai kita jampat tuai peda dini walaupun munyi ko Melayu walaupun amat ini udah buban betungkat nusi ke kita jerita tetiap malam enti ulih. Tapi enti ini bisi pengawa enda ulih agi ini becerita ke kita tetiap malam lebuh maya ini bisi lantang semua baru ini nusi cerita au. Nya nyu jauh ini limpang neh. Nya iya dikangau ke orang angi ko jerita laban ke bisi ulun sigi enda nurun ke baruh semua ulun iya nyedia ke utai kena. Di atas meligai aja iya betenun enggau begaga ke pengawa bukai. Mayuh ko jerita bala sida pungka lelaki menua sida nguji ka ngabas meligai endu angi tu. Enda ulih sida. Chukup rapit kuta digaga apai iya. Agi dijaga bala ulun iya. Angkat sekali ko jerita maya nya musin kemarau. Angat amat. Ari. Nurun ke baruh, enu angi tu ka mandi ke ai sungai ngambi ke berentak mandai ai batu ngulih ke chelap. Nyamai mat mandai ai batu ne chok. Ni kita ke menua dia bisi ai batu. Suba agi suba deh ini selalu bai bala mandai ai batu ngai pulai asai iya. Nyamai mandai ai batu maya angat-angat beketu. Nurun meh iya diulu ke bala ulun iya. Mata sida lelaki enggau indu enda tetilap meda pemajik endu angi tu ke nurun ke penai. Maya iya nelan ai ilum sirih pining, nyau senayau baka darah ko jerita empa pemurak endu angi tu entarai. Maya nya bisi laki siku ke benung meratika pemajik endu angi ari rumah panjai sida. Laki nya bejaku dalam ati, Bajik amat dei angi. Untung amat, enti sapa ke empu dai malam nya nguji laki nya niki ke atas meligai endu angi. Laban siang tadi, iya udah meratika jalai niki ke atas meligai kin. Datai ba meligai endu angi, Bau rengut wangi ba meligai orang indu anih nyebut ko jerita. Dani wai, aku tu ringgi peda ngeliat orang indu. Angkat lalu duduk. Endu angi. Sapa deh? Berani amat deh ngayap aku. Ari ni jalai deh? Amat ketat amat kuta digaga apai aku. Ari ni deh tama kitu? Pulai deh. Ngantuk aku. Anang ngachau aku. Ko orang indu puai. Sumbung amat angi tau ko jerita. Nadai siko orang ulih datai ba meligai aku. Dek tu ke berani kediri. Ku Angi, gamal baka di nya. Bulun ke dek enggai meh aku, ku iya. Malu amat tudah Ringgi tu diberi orang indu jaku munyi nya. Angkat tudah Ringgi lalu mulai kediri enda memunyi tudah Ringgi. Udah digaga orang indu baka nya. Ketup ke iya ngelai. Pulai iya ke bilik sida, lalu niki atas sadau iya ngalika diri. Mata iya kesap-kesap meda perabung rumah panjai. Puas-puas ke berunding, dia iya lalu lelap. Dani iya pagi nya, nurun ke baruh lalu duduk ba dapur iya betunga enggau apai enggau indai iya. Dia Ringgi tu tadi lalu madahka diri ka nurun belelang. Ka kini deh Ringgi, ku indai iya. Ka ngagai menua sepiak nyin aku indai ku Ringgi ka ngiga penemu ba menua orang ku iya. Nama lama dik ke ka belelang deh anak ku apai iya. Enda nemu apai ku iya. Udah besikap semua mupuk meh tudah Ringgi tu mai diri belelang ngagai menua orang. Nyau sebulan nandan di langit setaun nampun ba bukit jerita pemajik angi tu nyau datai ba Menua bukai, mayuh orang lelaki datai nanya iya. Siku nadai meh diterima iya. Madah kediri empai ka belaki iya. Orang ba rumah panjai maya nya baru ambis ngetau padi. Diau ba rumah aja sida. Ni ke bejembi padi, ni ke nungku padi meh keda. Nyadi rumah kita Ko orang, ninga aki Unas ngangau. Malik aki Unas, peda iya laki siko bediri ba tengah laman rumah sida. Ringgi udah ke belelang tegap amat tubuh iya. Iya ga nyu sigat amat. Nyadi igat lalu niki, ko aki Unas. Enda ngelala Ringgi aki Unas tu. Tadi. Nadai pemari rumah kami, ko aki Unas. Niki meh. Ni sida apai Ringgi bisi dia aki? Ko Ringgi nanya aki Unas. Bisi ga dia meh sida. Aram aku ngulu ke dei ko aki Unas. Kangau ke aki Unas apai Ringgi. Ni kita unggal? Ko aki Unas. Ditu kami unggal nyawa apai Ringgi nyaut ari dapur. Bisi bisi temuai ngiga kita ko aki Unas. Au, lalu ubai kitu enggau, ku Apai Ringgi nyaut. Lama ku jerita, apai enggau indai Ringgi meda anak temuai ke datai nya. Asai ke ngelala, asai ke enda ga. Lalu Igat, lalu duduk kitu, ku Apai Ringgi. Apai, ku Ringgi. Aku tu Ringgi, ku iya. Mansang indai iya, Ringgi, anak. Lama amat deh anak ninggal ke tua apai deh. Sangka tua apai deh enda pulai agi deh anak, ku indai iya. Nyau beberap meh sida tiga. Indai iya laban ke gerah ai mata neritik ai mata gaga iya nyabak ke anak iya udah pulai. Nai uchu Ringgi tu tadi pia, ku Aki Unas. Nang ngelala dek aku tadi uchu, ku iya. Mau ga mata aki. Nya udah tuai, baka mata tu dini meh nya ku dek kasih amat ini. Ini udah tuai ku nya muchu. Enti kita meda ini, kangau-kangau ke ini. Laban ini enda meda baka tudah aki Unas tu ku dek. Neh, neh, nyu limpang ku dek. Danu kita aku legi. Nya pandak cerita tusi ini ku kita legi. Nyu pulai ngagai cherita tadi. Nempiak tandan bau Ringgi ake Unas. Bebulan ke udah pulai, dia deh Ringgi madah ke indai enggau apai iya. Iya ka enggau bala bakih iya Jimbai nurun ngagai uhh nama tu kampung ka begiga bala sida iya. Sapa enggau seduai anak ku indai iya. Mayuh bala kami indai ku Ringgi nyaut. Nyau meh sida Ringgi nurun begiga ngena perau sida. Ngili ai. Datai ba enduh bemalam, sida lalu ngetan panjuk enggau bubu. Malam nya kepuas iya ngalai. Mata enggai ga pejam enggi ingat ke jaku endu angi enggau iya suba. Nya ngasuh ati iya pedis amat. Ila sepai dangi, ku iya bejaku dalam ati. Pagi nya, tumu bala sida dani bebagi sida sebuat. Bisi ke ngabas panjuk, bisi ke ngabas bubu ke detan sida lemai kemari. Bulih amat sida ringgi. Tiga malam, ku cherita sida ba kampung nya ke begiga. Bisi dikasam enggau disalai babi enggau ikan ke ulih sida. Udah pulai ari kampung, pendiau Ringgi nyau enda munyi selalu tegenung. Puas ke berunding iya lalu mutus ati, malam tu aku sigi ngabas Meligai dek angi, ku iya. Malam nya, nyau meh Ringgi ngabas endu angi. Datai ba meligai orang indu, Ringgi lalu mansut ke kandi iya. Dalam kandi iya, pansut ke iya anak ikan kelik siku ke diulih ke sida ba kampung sehari nya. Lalu macha iya puchau. Mak ke iya anak ikan kelik nya ngagai utai tudah endu angi. Laban orang kelia nadai ngena seluar dalam minta ampun ini. Enda ulih enda ga ini nyebut. Laban jerita tu amat nyadi kelia ngambi nyadi pengajar ngagai kitai semua. Udah abis puchau iya Ringgi mulai kediri ngagai sadau endur iya tinduk. Chuchum Ringgi nengali kediri. Puas ati aku, ku iya. Hari beganti hari, bulan beganti bulan, dinga orang bisi besebutka endu angi tu enda dapat. Mayuh orang udah asuh apai iya ngubat endu angi. Ni orang ke temu apai endu angi, sigi diambi iya ngubat anak umbung iya. Nadai ga berubah. Nyau kurus sekurus tubuh endu angi, garing-garing aja tudah endu angi. Enda ulih angkat laban ke lemi tulang bai iya kelalu kurus. Ari siti nanya uhh Jimbai Ringgi tu kati baka endu angi kih ku iya. Nyau gali ke sida apai enggau indai iya ba bilik besai sida dia. Iya diatu ngambi nyamai endur orang ke nemu ngubat iya. Nyamai enduh kitai serumah ngabas tudah. Ku Jimbai, Aku ka nguji ngubat iya, ku Ringgi. Tau nguji akih, ku Jimbai, kasih ke tudah endu angi, ku Jimbai. Aram akih ngulu ke aku kin, ku Ringgi. Madah ke nama tu, madah meh Ringgi ke apai enggau indai endu angi, iya ka nguji ngubat endu angi. Ubat meh wat. Ni penemu di kemisi di meh, ko Apai Endu Angi, bacha ringgi meh puchau ba mua bala mayuh bala banyak munyi ko cherita. Peda sida tepansut siko ikan keli besai besai ari dalam pansut ari kain Endu Angi nyau kuning empa pengemuk iya. Apu, ku sida ke dia. Ikan keli nya ke ngemedis ke. Endu Angi, sapa mih orang ke jai amat ati ngayah ke tudah Endu Angi. Nyau bebulan ikan keli nya makai dalam Endu Angi, ku sida. Ni enda kurus tudah, kasih amat, ku sida. Pia meh ku jaku orang ke meda utai nyelai amat nyadi nya. Udah ikan keli nya pansut enda lama udah nya, parai Endu Angi tu tadi. Benung orang begau, Ringgi ngambi ikan keli nya lalu bai iya pulai. Intu iya manah-manah. Salah iya. Tiga malam sida nyengai endu angi. Datai maya hari ngetas ulit niang endu angi. Chapuh orang ngirup ba ruai. Ringgi enggau orang berintu ke utai ngirup meh iya enggau bala bakih iya. Gaga amat ati iya meda endu angi udah parai. Sepi asai dek kelalu sumbung ku iya. Maya nya ke bilik Ringgi ngambi salai ikan keli ke udah. Pansut ari utai endu angi maya endu angi agi ka nama tu ka madam ke seput suba deh ngingat kita. Nama bai nama bai de nya ringgi ku orang. Salai ikan keli ku iya sama nyeput salai ikan keli nya meh sida ke tabas sida ngirup ba ruai dia. Nadai meh orang nemu ulih jai ringgi. Ni iya ambis ikan keli nya ku jerita. Amat jai ringgi tu. Sekali agi ini minta ampun amat jerita tu. Penuh dendam, sumbung, kamih, jai ati. Ini nusi jerita tu ngambi kitai anang baka ringgi bedendam enggau angi lalu kempang ati ngaga angi baka nya. Angi pia mega meda diri bajik jaku kelalu sumbung enggau orang. Kitai seribu kali bajik anang bejaku sumbung enggau orang. Enti kitai enggai bejaku enggai meda orang bejaku manih-manih. Ini arap ke jerita tu nyadi ke chuan, ke teladan, ke tenggau, ke lalau ngagai kitai semua uchu. Ini minta ampun enti sema jaku bisi salah jaku. Ini minta ampun ari ujung buk sampai ujung kaki. Minta ampun amat ini laban tu cherita dikunsi ke bala sida ke selalu ninga ini nusi jerita ba channel YouTube ini tau. Cerita ini abis ini enti bisi hari datai baru nusi ke kita cerita baru au. Selamat malam. Bye bye chau.